Тхьэгъэзит Зубер хуэпэжщ гумызагъагъэм и пшыналъэм. Зубер жану зэхещӏэ гъащӏэр зэрыӏэфӏри, пэжыр зэрылъэщри, дунейр зэрыдахэри, цӏыху гумащӏагъэр зэрыкӏэухыншэри. Абы къыдэкӏуэу усакӏуэм къыгуроӏуэ гъащӏэр махуэшхуэ зэфэзэщу зэремыкӏуэкӏыр, гуфӏэгъуэр зыгъэункӏыфӏ къару бзаджэхэр зэрыщыӏэр, а къарухэм теплъэгъуэ мину зэрызыкъагъэлъагъуэр. Гъащӏэ мытыншым и нобэрей дауэдапщэхэм дуней псор зэрагъэзджызджыр макъамэ нэхъыщхьэу епсыхь усакӏуэм. А макъамэр жэщи махуи имыӏэжу тхьэкӏумэ жанкӏэ къиубыдурэ абы псэ хьэлэлкӏэ пэджэж цӏыхурщ усакӏуэм нэкурэ напӏэу иӏэр. Жиӏэгъащ критик щэджащэ Сокъур Мусэрбий Тхьэгъэзит Зубер и творчествэм щытепсэлъыхьым. Усакӏуэм и ӏэдакъэщӏэкӏхэм щыгъуазэ дэтхэнэми мы псалъэм арэзы темыхъуэн къыхэкӏыну къыщӏэкӏынкъым. Икӏи аращ, гумызагъагъэм и пшыналъэм хуэпэж усакӏуэм и ныбжь дахэр илъэс пщӏейрэ илъэситхурэ щыхъум ирихьэлӏэу зыхэдубла нэтыныр ахэмкӏэ къыщӏэддзэмэ нэхъ игъуэу къыщӏэтлъытар. Тхьэгъэзит Зубер лъэпкъым и дамыгъэ зытедза цӏыхуу жыпӏэу-щэ, абыхэм ящыщ зыуэ къэплъытэ, къэлъытэн хуейщ. Абы къизгъэкӏыр лъэпкъ псом и псэм щыщӏэ, и гум щыщӏэхэр усакӏуэфӏым къеӏуатэ. Ауэ дэтхэнэ сыусакӏуэщ жызыӏэми ар хузэфӏэкӏыркъым. Ар икӏи лъэпкъым и цӏэкӏэкъым, псэм и цӏэкӏэ, цӏыху хэхам и цӏэкӏэ. Ауэ а лъэпкъым щыщ а бзэр къызыгурыӏуэ дэтхэнэр абы и усэм къеджами, мыр сэ жысӏащэрэт жиӏэу-щэ, мыбы сэ иджыри гу щӏылъызмытар сыт иджыри къэсхункӏэ жиӏэу, мис апхуэдэу нэхъ хьэлэмэтхэр, псэм нэхъ дыхьэхэр къелъыхъуэф, къегъуэтыф. Си лъахэм и щӏэблэщӏэ, зи гъащӏэр Тэрч уэр, мо вагъуэм нащхьэ къищӏу и деж ириджэр уэрщ. Уи гугъэм дамэ тетщи, ар щӏэхыу ирежэпхъ, хъуэпсапӏэр бзийуэ щытмэ, гъащӏэр абы и жэпкъщ. Уэращ мо вагъуэр зэджэр, уи дамэр лъэщу шэщӏ, уи гугъэр гъащӏэм пыщӏэ, жумыӏэу махуэ жэщ. Цӏыхугъэр гъуэгугъэлъагъуэу нып плъыжьу гум щыӏыгъ, хуэхъуахъуэ зи гуфӏэгъуэм, зи нэщхъеягъуэм дэгъ. Нэ жанкӏэ хэплъэ гъащӏэм, зыхуэпщӏу ем гулъэф, нэхъ быдэу тетыр зи щӏым нэхъ жыжьэ мэлъэтэф. Зубер и гъащӏэ гъуэгуанэм лъэпкъым и культурэм мыхьэнэшхуэ щиӏэр. Къайсын балъкъэр усакӏуэшхуэм Зубер хуэгъэзауэ жиӏауэ щыта Большой поэт Кавказа жери. Нало Заур рыцарь высоких идей жери апхуэдэу очерк хуитхауэ щыта. Мыхьэнэшхуэ зиӏэ псалъэуха. Апхуэдэу Зубер пщӏэшхуэ къыхуищӏащ Юрий Кузнецов нобэкӏэ урысей лирикэм бжьыпэр щызыӏыгъ усакӏуэшхуэщ ар. Пщӏэшхуэ къыхуищӏу щыта Рождественскэ жыхуэтӏэм Роберт. Нэгъуэщӏ модкӏэ Адыгеймкӏэ уӏэбэмэ Мэшбащӏэ Исхьэкъ. Тхьэгъэзит Зубер адыгэ лирикэм и классикщ. Псалъэ хэӏэтыкӏахэр цӏыхур псэухукӏэ хужыӏамэ нэхъ тэмаму солъытэ. Лӏэным дыпэмыплъу псэухукӏэ къилэжьар, фӏыуэ къилэжьар, лъэпкъым хэлъхьэныгъэшхуэ хуищӏахэр езым зэхихыу жытӏэмэ, икӏи нэхъ цӏыхугъэщ, нэхъ пэжым и гъуэгури ара. Зубер и тхыгъэхэм мыхъумыщӏагъэу гъащӏэм хэлъ дэтхэнэ зымикӏ гъащӏэм и дахагъэр, и дахапӏэр къэзыгъэтӏасхъэ дэтхэнэми къэмылэнджэжу пэщӏэта икӏи пэщӏэт усакӏуэщ. Зубер литературэм щылажьэхэм щапхъэ яхуэхъуа усакӏуэщ. Псом хуэмыдэу нэхъыщӏэхэр. Ахэр Зубер и еджакӏуэу, Зубер и щӏэджыкӏакӏуэхэу, абы и гъукӏэгъэсэн жыхуаӏэм ещхьу залъытэжу щытщ. Мис ара Зубер мыхьэнэ нэхъыщхьэу иӏэр. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, гъуэгугъэлъагъуэ ди литературэм псом хуэмыдэу лирикэм гъуэгугъэлъагъуэ щыхъуар. Езыр Щоджэнцӏыкӏу Алий и лъагъуэм ирикӏуа Кӏуащ Бетӏал езым къилъытэу щытащ и егъэджакӏуэ. гъунэгъу дыдэу. Абы теухуауэ Бетӏал щылӏам щыгъуэ итхауэ зы псалъэ сыкъеджащ, жызоӏэ. Ясеиж уи мащэр, гум къысфӏохьэр, зым и щӏыб зым мащэ къыщимытӏтэм иджы хуэдэу. Хэт ищӏэнт, щӏэх-щӏэхыу цӏыхухэм кхъэбжэр ӏуамыхынкӏэ хъунт. Мыпхуэдизу уи гумрэ уи псэмрэ зыхищӏэ псалъэр уигу къэкӏын жыхуэпӏэр ара творчествэм мыхьэнэ нэхъыщхьэ дыдэу щыӏэр. А уэ уигу ирихьыр, уэ пхужымыӏэнур нэгъуэщӏ зыгуэрым жиӏауэ уи нэпсыр абы къыщыщӏихум и дей, мис ара усакӏуэ жыхуиӏэр. Темэ псори, мотив псори, дунейм и къэхъукъащӏэ псори къыщызэщӏэубыдарэ зы усыгъэ дуней псо ирикъуу щытщ. Къыхэзгъэщхьэхукӏыну сыхуейт и лирикэ щабэр, и лъагъуныгъэ лирикэр, итӏанэ и философие лирикэр, усакӏуэр кууэ гъащӏэм пхрыплъыфу зэрыщытыр. Мыбы и усэ зыбжанэ макъамэ щӏалъхьэри уэрэд хъуауэ щытщ. Абыхэм языхэзу къыхэзгъэщыну сыхуейт Къызжаӏэр хъуркъым сэ си фӏэщ жыхуиӏэ уэрэдыр. И текстыр къапщтэм, езы усэр къапщтэу щытмэ, сэ сыт щыгъуи сымыгъэщӏагъуэу къанэркъым. Сыт хуэдэу псэ къабзэу ущытын хуейт, псалъэм папщӏэ, мис мыпхуэдэ сатырхэр къэбгъэщӏын папщӏэ. Цӏыху ӏей дунейм щыкуэду жаӏэ, къызжаӏэ пэтми мыхъу си фӏэщ, цӏыхуфӏ дунейм щымащӏэу жаӏэ, Къызжаӏэ пэтми мыхъу си фӏэщ. Цӏыху ӏей дунейм щыкуэду жаӏэ, къызжаӏэ пэтми мыхъу си фӏэщ. Цӏыхуфӏ дунейм щымащӏэу жаӏэ, къызжаӏэ пэтми мыхъу си фӏэщ. Цӏыхуфӏ дунейм щымащӏэу жаӏэ, къызжаӏэ пэтми мыхъу си фӏэщ. Мо дыгъэр блэхукӏэ, щӏылъэр гъэгъэхукӏэ, цӏыхугъэ дахэр, фӏылъагъуныгъэр, дуней гъэнэхур пэжырай. Зубер и усэхэм макъамэ гъуэзэджэ щӏалъхьауэ щыӏэщ. Сэ къыхэзгъэщыну сыхуей мыдейм дей Хьэӏупэ Джэбрэӏил Си гъатхэ жыхуиӏэу Бгым сыдокӏ япэ дыдэ тхылъ минрэ щибгъурэ хыщӏ гъэм Зубер къыдигъэкӏауэ щытам итщ усэ гъуэзэджэ Си гъатхэ жери. Сэ зэрызигугъэмкӏэ и щхьэгъусэ игъуэ нэмысу дунейм ехыжа Кӏушкэ Хъарыпым абы лъагъуныгъэшхуэ яку дэлъащ, абы хуиусауэ ауэдэу фэ изоплъ. Абы Хьэӏупэм щӏилъхьа макъамэр адыгэ макъамэм и лирикэм и волшебная флейта жиӏэу иӏэщ Моцарт лэжьыгъэ гъуэзэджэ. Мис апхуэдэу волшебнэу лирикэм и гимну къехъулӏа Хьэӏупэм. Абы и закъуэкъым апхуэдэу макъамэ гъуэзэджэ щӏэлъу Зубер. Псалъэм папщӏэ, Темыркъан Бориси апхуэдэу ухуигъаплъэу, уигъэгупсысу, фӏым укъыхуриджэу апхуэдэу макъамэ хъарзынэ къехъулӏауэ щыӏэщ. Ахэращ лъэпкъым фэ къытезыгъауэр. Сэ сызэрыщӏалэ цӏыкӏурэ Адыгэ литературэ жыхуэтӏэм ар прозэ ирехъу, поэзие ирехъу жыхуиӏэм сыкӏэлъыплъурэ, сэ тхылъ куэд седжа. Сэ соджэ. Тхылъ зытхыр нэхъыбэм еджэжым, сэ соджэ ятхым. Ахуэдэурэ сыкърикӏуэурэ-щэ, зэ сегупсысауэ мыхуэдэ, хэту пӏэрэ мыхуэдизу-щэ пщэдджыжьым сщӏэкъым ар хэт илъэгъуами, ӏуащхьэ утету, мо ӏуащхьэм и къэухьыр зэрыщыту хъурейуэ щхьэмыж, мо хъугъэ хидзауэ, абы акъужьыр щӏихуу, дыгъэр бжьэрабжьэу къыщӏэкӏыу. Ещхьыркъабзэу адыгэ литературэм мыдэ щхъуэфэцкӏэ сеӏэт, бжьэрабжьэу-щэ. Ахуэдэу Тхьэгъэзит Зубер литературэм къыхыхьауэ щыта. Иджы ар япэ дыдэ итха Бгым сыдокӏ жыхуиӏэращ. Ныджыщӏэ ӏитӏыр зэрымытхьэщӏым зэрыщӏэкъым, жи. Адыгэ усыгъэ жыхуэтӏэ Къэбэрдейра сэ сызытепсэлъыхьынури. Хэт деу пӏэрэ къыщежьэр? Шэч хэмылъу, ар щэджащэри екӏукъым, урыс латин талантри екӏукъым, зыри екӏукъым, Агънокъуэ Лашэщ. Икъукӏэ мыр хыумыуд иджы, хэутэн ящӏауэ щыта, нобэр къыздэсым зэрагъэзэхуэжыфкъым. Пащӏэ Бэчмырзэ и дыщэ пхъуантэр кӏуэда. Бэчмырзэ. Дыкъакӏуэурэ Щоджэнцӏыкӏу Алий. Щоджэнцӏыкӏу Алий бзэ дахэ дыдэ иӏэт, ауэ и усэм и купщӏэр плакатное стихотворение жыхуэтӏэра. Абы иужькӏэ къакӏуэр хэт? Кӏыщокъуэ Алим. Кӏыщокъуэ Алим зиӏысыр нобэр къыздэсым сэ зищӏысыр, абы я и гупсысэ здынэсар ди а литературэм тетхыхь учёнэхэм зыми къагупсыса нэсыфаӏым. Дэхупӏэ зимыӏэ Кӏуащ Бетӏал. Мис иджы ахуэдэу япэм уиту литературэм, адыгэ усыгъэм къыхыхьэну иджыкӏи гугъущ, иджыкӏи тыншщ. Щӏэгугъур мобы къаӏэтам уэ къыупсэлъыну зыхуейр зыгуэркӏэ емыфӏэкӏмэ, е нэхъ ӏей хъумэ, Ара. Арати, нетӏэ жыхуэсӏа дыгъэм хуэдэу къыкъуокӏ Тхьэгъэзит Зубер. Дахащэт а бгым сыдокӏыр. Ар тхылъ цӏыкӏунитӏэт. Сыщӏалэ сыщӏалэ цӏыкӏут сэ абы щыгъуэ. Минрэ щибгъурэ хыщӏрэ тӏу гъэра сэ. Тхущӏрэ бгъу гъэм къалэм сыкъэкӏуа ипэ дыдэ сызыхуэзауэ щытар тхакӏуэм Нало Заур. Итӏанэ Тхьэгъэзит Зубер. Еуэри, январым И тӏут, уэс дахэ шыц уэс къест. Ахуэдэу мо щхьэгъубжэм сыкӏэрыту Зубер и усэ. Иужькӏэ си гъатхэ хъуа уэрэдыращ жиӏар. Макъамэ зыхызох. Игъащӏэми стхакъым сыт, сыт. Абдей епщыкӏущанэ пэш цӏыкӏур, зэв цӏыкӏуу музыкальнэ училище Къэбэрдей уэрамым тхущӏрэ тхурат ар. Музыкальнэ училищэм япэ курсым сыщеджа етӏуанэ зыт. Хыщӏрэ тӏу гъэм кӏэщӏу жыпӏэм. Арати, пианинэм сытӏысри, ӏэпэкӏэ моуэ сеуэу щӏэздза. Сеуэурэ, я, мыр сыту пӏэрэ зиӏысыр, сщӏэтэкъым зиӏысыр. Ауэ гукӏэ Зубер и усэр жысӏэурэ макъамэ сэ сызэуэм зытохуэ. Иджы ар си гъатхэ уэрэдырат. Еуэри Зубер итӏанэ къэзгъуэтащ. Зубер дей сокӏуэри, сэлам алейкум, уалейкум сэлам. Зубер, мыхуэдэу уи уэрэд стхати, мыбы зы псалъэ схузэхъуэкӏ жысӏащ. Уэрэ сэрэ дызэгъусэм майр зэи имыкӏын, жиӏэт. Кхъыӏэ, мыр схузэхъуэкӏ, сыт зэпхъуэкӏынур? Майи, июни, августи, январи хэмыту, уэрэ сэрэ дызэгъусэм гъатхэр зэи имыкӏын, жиӏэу дыгъэщӏ жысӏам. Уэлэхьи нэхъыфӏым, жиӏащ. Абдей щыщӏидзэри, зэныбжьэгъу дыхъущ аби, дыкъэгъуэгурыкӏуа. Иджы Зубер и гъатхэри, и щӏымахуэри, гъэм и зэманыгъуэри къызогъанэри, и дуней еплъыкӏэм удимыхьэхынкӏэ ӏэмал имыӏэу. Гъатхэмрэ хъыджэбзымрэ. Лирикэ жыхуэтӏэм, Зубер хуэдэу лирик дахэ зыри къыхыхьакъым. Езым и къызыщалъхуа щӏыналъэр Тэрч и макъамэхэр, а и тхылъ итхам нэхъыфӏ дыдэм щыщщ ар. А Тэрч и макъамэхэм, ар абы зэрытетхыхьыр. Къинэмыщӏауэ, гъатхэмрэ хъыджэбзымрэ. Зубер, Зубер зыщӏар хэт? Мис а псоми емыщхьу и дуней еплъыкӏэращ. А лирикэ жыхуэсӏэра, дахащэр. Ныджы макъамэмкӏэ дгъэзэжынщи. Дэ ди композиторхэр къызощтэри, мес дунейм ехыжа Нихъат Османовыр, Къардэн Хьэсэн, Балэ Мухьэдин, Молэ Володя, Жырыкъ Заур, Къэзан Аслъэнджэрий, Къэбэрдокъуэ Борис моми куэд ӏей итха. Зубер и псалъэ щӏэлъу зымытха зыри щыӏэкъым, дыщыӏэкъым. Къакӏуэ псынщӏэу сэ уэр щхьэкӏэ вагъуэ цӏыкӏухэр пызгъэнащ. Уэрэд гуапи уэ ухэту нобэ си гум иусащ. Езыр и ныбжькӏэ тӏэкӏунитӏэ нэхъыжьщ, хэт зым зы илъэскӏэ, адрейм илъэситӏкӏэ яхуэнэхъыжьурэ щыту-щэ, Зубер поэзием хыхьэщ абдежми, абы иужькӏэ иужьым иту зэу зы гупышхуэ къызэрыкъуэхащ. Кӏыщокъуэ Алим, Щоджэнцӏыкӏу Ӏэдэм, Кӏуащ Бетӏал, абыхэм яужькӏэ зы гупу къэунэхуар Зуберрэ Зубер иужь къихъуахэмрэщ. Уи Къагъырмэс Бориси, Гъубжокъуэ Лиуани, Брай Адэлбии, Къэжэр Пётри, зи цӏэ къизмыӏуа адрейхэри. А псори-щэ Зубер къыкъуишащ жыпӏэ хъункъым, ауэ ар къызэрыкъуэкӏыу абы иужьым иту-щэ къэунэхуахэщ. Езыхэми зыгуэру зрамыгъэщӏэгъуэкӏыу, мынэгъуэщӏу Зубер я пашэу зэрыщытыр ялъытэжу щытащ, фӏыуи закъригъэлъагъуфу езыхэми ялъагъуу. Ар щэнхабзэм и деж куэдрэ къэмыхъу ӏуэхугъуэщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы дэтхэнэ зыми сэ сынэхъыфӏщ жиӏэну хуейщ. Нэгъуэщӏым къимыгъуэта псалъэ сэ къэзгъуэтащ жиӏэу-щэ япэ зригъэщыну хуейщ, абы емыкӏу хэлъкъым. Ауэ мыбдежым гупу зы щӏыпӏэ кӏуауэ щытмэ, Зубер япэ ирагъэщу, абы и жыӏэм едаӏуэу, ар абы и лъапӏэныгъэр ямыгъэкӏуэду, езыхэри абы ин къыдэхъуу, уардэ дэхъуу, апхуэдэу зы гуп псо абы къыдежьащ. Щыӏэщ икӏи тхакӏуэ, икӏи усакӏуэ, прозэ тхыгъи, усыгъи я ӏэдакъэ къыщӏэкӏыу, ауэ мыр сэ къызэрыслъытэмкӏэ лирик нэсщ, усакӏуэ нэсщ. Усыгъэм и жанр зэхуэмыдэхэм хэлъхьэныгъэ ин хуищӏащ. Псалъэм папщӏэ, и ӏэдакъэ къыщӏэкӏащ усэхэр лирикэм хыхьэу. Темэкӏэ гуэшауэ къапщтэу щытмэ, мыбы и усыгъэм мотив псори, темэ псори къызэщӏеубыдэ, хэкур фӏыуэ лъагъунри, лъагъуныгъэ лирикэри, философие лирикэри, граждан лирикэри, ахэр псори щызэхэухуэнауэ щытщ. Мыдрейуэ лиро-эпикэр къапщтэу щытмэ, абы и хэлъхьэныгъэ хуищӏащ, поэмэ зыбжанэ и ӏэдакъэ къыщӏэкӏащ. Зэрыусакӏуэм къыдэкӏуэу, зэрыусакӏуэ нэсым къыдэкӏуэу щыӏэщ, псалъэм папщӏэ, усакӏуэ, щӏэныгъэшхуэ бгъэдэмылъми, ӏэщӏагъэ хэха имыӏэу щытми, гукӏэ, псэкӏэ усэу, ар ӏэщӏагъэ хуэмыхъуами, ауэ усэныр къыдалъхуауэ къыдэгъуэгурыкӏуэу. Тхьэгъэзит Зубер и гугъу пщӏыуэ щытмэ, мис мыпхуэдэ термин щыӏэ, интеллектуальная поэзия жери. Мыр зэрыусакӏуэм нэмыщӏауэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ цӏыхуу зэрыщытыр и ӏэдакъэщӏэкӏхэми къыхощ. Пӏалъэ зэхуэмыдэхэм и деж мыр журналистикэми хэлъхьэныгъэ хуищӏу ӏуащхьэмахуэ журналым щылэжьащ, абы и редактор нэхъыщхьэуи щытащ зы зэман. Къыщынэмыщӏауэ, тхакӏуэхэм я Союзым и тхьэмадэуи пӏалъэкӏэ, илъэс бжыгъэкӏэ лэжьащ. Жысӏэну сызыхэтыращи, а псори зэхэплъхьэжауэ къапщтэмэ, мыбы и усыгъэм усэн къудей щымыту щӏэныгъэри, усакӏуэм бгъэдэлъ щӏэныгъэри хэплъагъуэу щытщ. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ укъыщеплъмэ, и творчествэм Тхьэгъэзитым и ехъулӏэныгъэ нэхъ ин дыдэхэм ящыщщ зэдзэкӏыныгъэ лэжьыгъэ къигъэщӏахэр, и ӏэдакъэ къыщӏэкӏахэр. Псалъэм папщӏэ, урыс усакӏуэшхуэ Пушкин Александр и Евгений Онегин усэу тха романыр зэридзэкӏащ, Шота Руставели и Къаплъэныфэ зыщыгъ зауэлӏ жыхуиӏэр, Витязь в тигровой шкуре жыхуиӏэр зэридзэкӏащ. Ар сэ сызэреплъымкӏэ икъукӏэ хэлъхьэныгъэшхуэщ, сыту жыпӏэмэ, ди лъэпкъ литературэ, литературэ щӏэныгъэр къапщтэу щытмэ, зэдзэкӏыныгъэм и ӏуэхур сыт щыгъуи гугъусыгъуу къокӏуэкӏ. Абы тепщӏыхьмэ, мыр хэлъхьэныгъэшхуэщ. Балъкъэр ди къуэшхэм щыщу зыкъом, псом хуэмыдэу Мечиев Кязим. Абы мылъкум теухуауэ мылъкум къыкъуэпэгыкӏыу, абы ирипагэу, нэгъуэщӏ узыщыгугъын ямыӏэу цӏыху щыӏэхэр мымащӏэу, ди жагъуэ зэрыхъущи, культурэм пэӏэщӏэхэу. Мис апхуэдэхэм яхуэгъэзауэ усэ гуэр итхауэ щыта Мечиевым. Сэ абы Зубер зэридзэкӏа сатырхэм сеплъри, мы Зубер зэридзэкӏар нэхъ гурыхь сщыхъуа. Кязим тхьэмыщкӏэ и зы усэ фэ мылъкуу фиӏэр имыуасэ жиӏэу иухыжура. Кязим тхьэмыщкӏэ и зы усэ фэ мылъкуу фиӏэр имыуасэ. Сыт и уасэ апхуэдэ сатырхэр? Зыхэт гъащӏэр илъагъунырщ цӏыхум щӏиӏэр нэ. Къаплъэнэфу ар щытыным сыт и мыхьэнэ? Нэр зытеплъэр зэхищӏэнырщ цӏыхум щӏиӏэр гу. Гъащӏэм ар хуэмылщӏыӏэнум гухъум илъхьи гу. Гур зыщӏэкъур иубзыхунырщ цӏыхум щӏиӏэр щхьэ. Гум къэкӏ псори иригъэщӏэнум ет ар пычи хьэм. Гуми щхьэми щӏэ жыхуаӏэр илэжьын хуейщ ӏэм. Гуащӏэдэкӏым ар хуэхамэм пхъэхкӏэ хуейщ еӏэн. Хьэлэмэтращ. Зы лъэныкъуэкӏэ Зубер япэ итами, езым и гъусэхэми, иужькӏэ къэхъуами, адыгэ литературэм къыхэхъуауэ зи ӏэдакъэщӏэкӏ къемыджэу блигъэкӏа зыри щыӏэкъым. Нобэр къыздэсым кӏэлъоплъ. Журналым къытрадзэхэм йоджэ, газетым къытрадзэхэм йоджэ, тхылъ тедзапӏэм къыдэкӏхэм йоджэ, зыри блигъэкӏыркъым. Абы щыгъуэми псоми рецензие яхуимытх щхьэкӏэ, псом щхьэкӏи утыкум къимыхьэ щхьэкӏэ, удэуэршэру уепсалъэу щытмэ, дэтхэнэ зыми фӏагъыу хэлъыр ар япэ иригъэщ ӏэмал имыӏэу, и щыщӏэныгъэу хэлъу хигъэкӏуэдыкӏыжын хуейхэр, нэхъ гу зылъытапхъэхэр. Зыӏубзу зыхэхауэ апхуэдэу къыбжиӏэфынущ. Дэтхэнэ автору адыгэбзэкӏэ тхэуэ мы Къэбэрдейм исым щхьэкӏи. Апхуэдэу литературэм щхьэкӏэ и гур, игу иригъуу, и псэм хэлъу апхуэдэщ. Езэшыркъым, щхьэхыркъым. Критикэми зэ лъэбакъуэфӏ щича. Ар нэхъ гугъу дыдэхэм щыщщ а адыгэ адыгэ лъэпкъым ущыхэсым и дей дэтхэнэ зыми зэ и щхьэ щымыӏэ хуэдэу зыкъыщыхъужу, зыкъыфӏэщӏыжу, лъабжьэ зыгуэрхэмкӏэрэ лъабжьэ яӏэми щӏрагъэгъуу, мис апхуэдэу щхьэзыфӏэфӏ ди жагъуэ зэрыхъущи, мымащӏэу хэтхэр. Абыхэм теухуауэ пэж гуэр щыжыпӏэм и дей абыхэм я гуапэ хъуркъым. Ауэ Зубер я гуапэ хъунти, я жагъуэ хъунти жиӏэу апхуэдэ къалэн зыхуэзыгъэувыж критикхэм ящыщкъым. Мис мы тхылъым зыужьыныгъэм и гъуэгу жери-щэ. Мы тхылъыр тхылъ хъарзынэ минрэ щибгъурэ пщӏейрэ блы гъэм къыдигъэкӏауэ щыта. Мыбы литературэмрэ искусствэмрэ пщӏэрэ щхьэрэ щызиӏэхэр къанэ щӏагъуэ щымыӏэу итщ, къыщӏэгъэлъауэ. Псалъэ гуапэ къэзылэжьым щымысхьу хужиӏэу, ныкъусаныгъэ здилъэгъуахэм деи иримыхьэкӏыу къыщӏэгъэлъауэ мыхьэнэ ӏуэхум мыхьэнэ гуэр зэрыхалъэгъуэным теухуауэ кӏий-гуо сыт хэмыту, губжьа сыт хэмыту, гъуэгугъэлъагъуэ яхуэхъун псалъэкӏэ захуигъэзауэ тхылъ хъарзынэр. Мыбы Зубер и сэбэп хъун и щхьэкӏэ къыхухэкӏакъым, ауэ литературэмкӏэ мыхьэнэшхуэ зиӏэ лэжьыгъэ. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и цӏыхубэ усакӏуэ, ди республикэм и къэрал саугъэтыр зыхуагъэфэща Тхьэгъэзит Зубер и тхыгъэхэр щызэхуэхьэса тхылъхэр пщӏы бжыгъэкӏэ дунейм къытехьащ. Нобэ абы и ӏэдакъэщӏэкӏ нэхъыфӏхэр курыт еджапӏэхэм, щӏэныгъэ нэхъыщхьэ щызрагъэгъуэт ӏуэхущӏапӏэхэм щадж. Лъэпкъ литературэм и зыужьыныгъэм зи ӏэдакъэщӏэкӏхэр ӏыхьэшхуэу хэува усакӏуэм и творчествэр джа хъуным гулъытэ хуэщӏыпхъэщ. Иджы Зубер и гъусэ Лиуан Гъубжокъуэр. Езыр цӏыху дахэм и закъуэтэкъым, мис хуэдэ усакӏуэ дахэт. Къэжэр Пётр и уэрэдхэр, псом хуэмыдэу и уэрэдхэр. Уэрэд, уэрэд псалъэ абы хуэдэу дахэу зыми хуэтхыу щытауэ си фӏэщ хъукъым. Макъамэмрэ псалъэмрэ нэхъ уэрэдым ещхь хъун щхьэкӏэ-щэ, абы хабзэ гуэрэ Петя фӏыуэ къиубыдауэ щытти-щэ. А зэманым тхакӏуэ ӏэджи къэкӏуащ, ауэ мис а щыми мыдэщӏэ ӏэнэ лъакъуищ жыхуэтӏэм хуэдэу щытащ. Абы иужькӏи къэкӏуа ӏутӏыж Борис пщыгъупщэ хъунукъым. Зым емыщхьу ди литературэм къыхыхьар хэт Бещтокъуэ Хьэбас. Мыдэ-щэ дунейр трикъутэу къыхыхьащ ар. Дахэт, дахэ. Иджы а Зубер къыкӏэлъыкӏуа ӏутӏыж Борис мыдкӏэ укъэкӏуатэмэ, Ацкъан Руслан, сыт хуэдэ усакӏуэшхуэ, Мыкъуэжь Анатолэ, а пщыгъупщэгъуэр, зыми жэ, псо Уэрэзей Афлик. А къомыр щӏэжбзэкӏи бжесӏэнущ иджыпсту. Ягу къэзгъэкӏыжыну дызыхуейуэра усэ зытх зэрыдиӏамрэ зэрыдиӏымрэ, нобэ тхылъ еджэ диӏэжкъыми. Цӏыхубзхэмкӏэ уӏэбэмэ, Лъостэн Музэ, ар усакӏуэфӏщ. Итӏанэ Заринэ, Къаныкъуэ Заринэ. Иджы а къомкӏэ жысӏэну сызыхуейр си псэр зызгъэшхын си адыгэ. Лъэпкъыр щыщӏ, лъэпкъ зыщӏыр бзэ, мис абы ӏурылъыра. Унагъуэм къыщежьэ бзэра сабийм егъэщӏэн хуейщ. Иджысту къезбжэкӏа къомыр къыщӏезбжэкӏар ар лъэпкъым и набдзэ къудейкъым, ар лъэпкъым илъщ, ар лъэпкъым и къупщхьэщ. Ар зыхэпщӏэн щхьэкӏэ адыгэбзэ пщӏэн хуейщ. Сэ къезбжэкӏахэр псори адыгэбзэ къабзэкӏэ тхэт. Мис дэтхэнэ зыри къыхэх ар уиӏмэ, лъэпкъыр укъулейщ. Лъэпкъыр къулей зыщӏыр лэжьакӏуэжьыр лэжьакӏуэжьщ, ар уиӏэн хуейщ, учёный уиӏэн хуейщ, ауэ искусствэмрэ литературэра лъэпкъыр лъэпкъ дуней псор къащти, къыпхуезбжэкӏыфыну жэщ хъуху. Лъэпкъыр зыгъэлъэпкъыр мис ахуэдэ зырызщ. Тхьэгъэзит Зубер нобэ и ӏэдакъэ къыщӏэкӏауэ диӏэр ди литературэм хэхи, мысту-щэ нэщӏу мащэ куу щӏэншэм хуэдэу зы мащэ къэунэхунущ. Абы хъугъуэфӏыгъуэр из къэзыщӏыр Тхьэгъэзит Зубер и поэзиеращ, абы и ӏэдакъэщӏэкӏхэращ, абы и цӏыхугъэ, и псэ къабзагъэращ. ӏэщабэ-ӏущабэу, губжь зэи думылъагъуну, дэтхэнэ зы ицӏыхуми имыцӏыхуми емылъытауэ, гуапэурэ фӏэкӏа зыми емыпсалъэу. Арикӏ и поэзием щыщщ. И поэзиерикӏ апхуэдэщ. Дэтхэнэ зырикӏ нэхъыфӏ ещӏ, и дахапӏэр къегъазэ. Цӏыхуу дунейм ущытеткӏэ зы фӏы гуэри пхэлъынщ, ӏей гуэри пхэлъынщ. Зубер и поэзием уи фӏыр япэ кърегъэщри, ар къегъазэр. Абыкӏэ цӏыхум укърегъэлъагъу, уэри зрегъэлъагъуж. Зубер и лирикэм теухуауэ псалъэ зытӏу жызмыӏэу дауэ хъун? Гъащӏэм къыщыхъу дакъикъэм щыщ зыщ сэ зи гугъу сщӏынур. Лӏы пӏащэ гуэр, ӏув, ӏув ныбэм нэхъ ехьэлӏауэ дунейм тет гуэрым и жейр-щэ хьэпщӏэу макъым къегъэуш жэщ мазэгъуэм. Къугъыурат хьэр. Иджы абы башкӏэ еуэри-щэ и жьэр игъэубыда. Хьэм сыт и лажьэ? Еплъи хуиту хьэбзэншэм башкӏэ уемыгугъу, Къызыгурыӏуэ щӏым щигъуэту ар мазэ псэншэм емыкъуэгъу. Куущ, ауэ сытми къызэрымыкӏуэу куущ, куэдым уригъэгупсысу апхуэдэ зы псалъэ, псалъитӏ лъэпкъым хужызыӏахэм фэеплъ мыкӏуэдыж тхыгъэкӏэ зыхуагъэувыжауэра. Тхыдэм теухуауэ Кавказ зауэжь жыхуэтӏэм ипэ дыдэ литературэм зи псалъэ щыжызыӏэфар мышыну зи псалъэ щыжызыӏэфар Тхьэгъэзит Зуберщ. Лъэпкъым къыщыщӏа гуауэхэр а тенджызым хилъагъуэ хуэдэурэ жеӏэ. Си тенджыз фӏыцӏэ, е си гуауэ фӏыцӏэ, ухыгъэ фӏыцӏэ, сфӏэпщӏащ си гур абгъуэ. Тхьэгъэзит Зубер и усыгъэм и лъабжьэуи жыпӏэ хъуну, и мотив нэхъыщхьэуи жыпӏэ хъуну лъэпкъым хуэгъэза усыгъэр. Псалъэм папщӏэ, Тхьэм и лӏыкӏуэмэ усакӏуэр лъэпкъым и гум къопсэлъыкӏ, жери и усэхэм языхэзым апхуэдэ сатырхэм ущрохьэлӏэ. Дауикӏ, усакӏуэ нэсыр Тхьэм и лӏыкӏуэуи щытщ, итӏанэ Тхьэм и лӏыкӏуэр, мис а усакӏуэ нэсыр ӏэмал имыӏэу лъэпкъыр фӏыуэ зылъагъущ, къызыхэкӏам пщӏэ хуэзыщӏщ, ар Зубер и усэхэм дежи куэду хыдолъагъуэ. Мыдрейуэ щӏэныгъэр и лъабжьэу нобэкӏэ абы и усыгъэр джа зэрыхъуар, и творчествэр джа зэрыхъуам тӏэкӏу и гугъу сщӏыну сыхуейти, куэд мыщӏауэ мы илъэс дызэрыт илъэсым мы усакӏуэм и творчествэр къызэщӏиубыдэу, къызэщӏикъуэу диссертацэ лэжьыгъэ тратхыхьащ икӏи Мейкъуапэ щыпхагъэкӏащ, ауэ сэ нобэкӏэ литературэджхэр, критикхэр зыхунэмысауэ, дызыхунэмысауэ къызолъытэ. Мыбы и творчествэр, мыбы гулъытэ хэха, гулъытэ лей хуэщӏыпхъэщ, монографие щӏыкӏэу, монографие къэхутэныгъэу елэжьыпхъэщ. Ар иджыкӏэ ди литературэ щӏэныгъэм, литературэджхэм къытпэщылъ къалэнышхуэщ. И дуней тетыкӏэ икӏи и ӏэдакъэ къыщӏэкӏкӏи усакӏуэщ. Усакӏуэщ жыхуэсӏэр ар Тхьэгъэзит Зубер зэрыусакӏуэр дэ тщӏэркъэ жыпӏэнщ, ауэ усакӏуэнэкӏэ мы дунейм йоплъ. Езы Зубер зэрыжиӏэмкӏэ, усакӏуэнэкӏэ мы дунейм уеплъу щытмэ, дунейр нэхъ зыхуэфӏ мэхъу, нэхъ дахэ мэхъу, нэхъ хьэлэмэту уолъагъу. Усакӏуэм и дэӏуэкӏэкӏэ удаӏуэу щытмэ, нэхъ псэншэ дыдэу мы дунейм тетым ящыщ мывэри, мывэр къэпсалъэу зыхыбощӏэ. Псэ зыпытым псэущхьэ мы дунейм тетым я гурыгъу-гурыщӏэр усакӏуэнэкӏэ уеплъу щытмэ къыбощӏэ. Усакӏуэнэкӏэ уеплъу щытмэ, нобэ дунейр зэрыщытым еплъыту щытмэ, пщэдей къэхъунур къэпщӏэнущ. Апхуэдэущ поэзием и къалэныр, и пщэрылъыр Тхьэгъэзит Зубер зэрилъытэр. Иджы ар ауэ сытми мэсту ӏэгу иплъэм мыр къэзощӏэ, мыр къэсщӏащ жыхуиӏэм хуэдэу аракъым. Абы щхьэкӏэ жэуап ихьыжу пщэдейр нэхъыфӏ хъунымкӏэ, нобэр цӏыхум фӏэӏэфӏынымкӏэ, дыгъуасэрейри щымыгъупщэжынымкӏэ. А псори зыпещэ поэзием и бзэкӏэ, поэзием и образ гъэщӏэгъуэнхэкӏэ, дахэкӏэ. Адыгэм къэбэрдей литературэм зы къулеягъ гуэр сэ хэслъагъуэу щытмэ, Зубер абы гуэхыпӏэ имыӏэу. Лъэпкъыр узэрыгушхуэн хуей усакӏуэщ. Мис мы бжьыхьэм, бжьыхьэм и япэ мазэм, сентябрь жыхуэтӏэм сыкъэмыпцӏэмэ, Зубер илъэс пщӏейрэ тхурэ мэхъу. Иджыри сэ абы теухуауэ жысӏэнура, зыми ищӏэкъым. Къритар. Ауэ сэ сощӏэ Зубер адыгэ лъэпкъым къаритар ар зэи кӏуэдынуӏыми. Зубер и псалъэ щӏэлъу Темыркъан Борис иӏэщ, лирическэ жери. Жысӏэр уи фӏэщ, си псэ умыщӏ, си унэм лъагъуэ къыхуэщӏ жиӏэр. А уэрэдыр дунейм зы адыгэ тетыху, адыгэпсэ, адыгэгу кӏуэцӏылъу щыӏэху, а уэрэдыр псэунущ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, псалъэм и дахагъри, макъамэр и дахагъэ зыщӏэувэри зыщӏыхьэри уэрэд дахащэ. Уэрэдыр дахэ хъун щхьэ псалъэри дахэн хуей, ауэ Зубер и псалъэ зыщӏэлъ уэрэдхэм, уей, мыр уэрэд мыхъуа жыпӏэу сщӏэжкъым сэ. Усакӏуэр гъащӏэм къыщыхъу ӏуэху еплъыкӏэ мытэмамхэм химыгъаплъэу щытмэ, абы имыгъэнэщхъеймэ, нэщхъеин зыри цӏыху дунейм теткъым. Апхуэдэ къалэн гугъури егъэзащӏэ Зубер. Мыпхуэдэу щхьэ пщӏа Зубер жыпӏэу хужыпӏэ мыхъуну езым и щхьэм псом япэ щӏыкӏэ ешхыдэжыф. Зырыз тӏурытӏхэм ящыщщ Зубер. Зубер гъунэ имыӏэу зытепсэлъыхьын хуей, лъагэу ӏэтын хуей, дызэрыгушхуэн, ди щхьэ пщӏэ хуэтщӏыжу щытмэ, зэи лъэпкъкӏэ тщыгъупщэ мыхъун лъэпкъыр зыгъэдэха, зыгъэгушхуа, зыгъэлъэга адыгэ усакӏуэшхуэщ. Дыхуэфащэу и лэжьыгъэми и гъащӏэми хуэфащэу пщӏэ хуищӏу илъэс минкӏэрэ зекӏуэн лъэпкъ адыгэр Алыхьым дищӏ.